Arfininngormat novembarip qulingani ualingaatsiartukkut tallimaniit Kangerlussuup ataannarnissaanik ineriartortinneqarnissaanillu innuttaaqatigut suaartaateqarlutik isummaminnik nittarsaapput Sisimiullu kaajallaasarlugu pisoqatigiillutik. Pisiffiup silataani katersuuteqqaarput aaqqissuisunillu tikilluaqqusisoqareermat borgmesteri Malik Berthelsen oqaaseqartinneqartussatut qaaqquneqarsimasoq oqaaseqarpoq. Oqaaserisaalu tusarnaarsinnaavatit pisoqatigiinnermi assilisat isiginnaajutigalugit naak assilisat taakkujussinnaagaluartut taarsereeramimi. Aallarniutigissavarput pisoqataajartortut ilaat Tage D. Lennert pisoqataajartorninilu pillugu ima oqarpoq. Takusinnaagakku siunissaq assut pitsaasoq assigiinngitsuninngaanniit politikerininngaanniit sungiinnarneqartoq. Isumaqarpunga Luka Petrusimi annertuallaartoq atorneqartoq. Uagut kalaallit maani Sisimiormiut nalunngilarput siunissarissaarluartut taanna piviusunngorsinnaagaluarpoq aqqusineq mittarfissallu pigiinnarlugu. Soorlu inuit allat politikerit aalajangiisartut tamanna paaserusunngikkaat. Lokalpatriotisme taanna qanoq itisillaarsinnaaviuk, qanoq paasisanerput? Nammineq illoqarfigisartut illersortarnerujussuit annertuallaarujussuarput politikerinik atuuttunut. Takunnissinnaagaluarlutik illersuerumanatik taanna malunnartorujussuartut massakkut isigivarput. Aamma inuit avissaartuunnerat annertooq massakkut maani tuerminarpoq ajoraluartumik. Taamatut pisoqarnera iluamik alloriartoqannginnera ila takujumannaqinnginnera aamma taanna aqqusineq. Inatsisartuni politikerit tusaanialissasoraat soorlu taamatut massakkut Sisimiuni allanilu taakku pillugit immikkut tassami akerliunermik takussutissaqarnermut. Tassa tusaaneqartariaqarpugut. Assut ajornaqaaq. Aamma erseqqissuliortoqarnissaa naatsorsuutigilluinnarpoq massakkut pisoqatigiinnissamut maani. Pisoqatigiinnissamut aaqqissuisoq tikilluaqquseriarluni pisoqatigiinnermut pissutaasut pillugu naatsumik nassuiaateqarpoq. Sinerissami tusarneqarumaartugut Kangerlussuup takornariaqarfissuartut ataannarnissaa eqqarsaatigalugu. Illersornissaanut piujuaannarnissaanut peqatigiilluta nunatsinni takutitsinissarput pingaartuusorigatsigu taamaammat aaqqissuussinikuuvugut kajumissutsitsinnik. Qujanarujussuarlu takkukkassi, neriuppunga sinerissami tusarneqarumaartugut. Borgmesteri oqaaseqartussaavoq, oqaaseqaqqunikuugakku. Takanna. Nuannaarutigaara Kangerlussuup ullumikkutut mittarfissuartut ingerlaannarnissaanik sukataarutiginninnitsinni Qeqqata Kommunalbestyrelsia kisimiinngitsoq takusinnaagakku. Tassuunakkut aamma ilissi takutipparsi kommunini allanisuulli ineriartortinneqarnissarsi ilungersuutigigissi. Aap, nunatsinni angallannikkut attaveqaatitigut ineriartortitsinissaq nunatta aningaasarsiorneranut iluaqutaassappat soorunami tapersersussavara. Tapersersorsinnaanngisarali tassaavoq takornariaqarnikkut nunatsinni ingerlalluarnerpaat ilaat sulilu annertusiartortoq pilliutigalugu sumiiffinnik allanik ineriartortitsiniarneq. Taamaasiortoqassappat tamanna inuiaqatigiinnik ataatsimoornermik pilersitsinani avissaartuunnermik pilersitsissaaq. Tamannalu inuiaqatigiinni minnerpaamilluunniit atorfissaqartinngilarput. Tupiginngilara Kangerlussuaq asuli akunniffigilaaginnarlugu mittarfiinnartut pikkunaatsutut isigineqartarnera. Tassami nalunaaquttap akunnerini arlalinni hotelip iluani utaqqerusaaginnarluni uninngarusaarneq tamanut pikkunaatsuuvoq. Kangerlussuullu nuannersua pikkunartortaalu misigissagaanni hoteli qimallugu pinngortitaq misigisassarsiorfigisariaqarpoq. Soorluli AG-mi tusagassiortup atuagassiami Sulummi ilaatigut Kangerlussuaq pillugu imatut allaaserisimagaa. Issuaavunga. Angalasut amerlanerpaartaannut Kangerlussuaq tassaaginnarpoq mittarfik akunniffissaq ornigassanut ingerlaqqinniarluni timmisartumut ikinnginnermi aqqummi unillatsiarfik. Tamannalu uggornartuuvoq. Tassami nunaqarfik mittarfeqarfiusoq nunataalu tunniussassarpassuaqarput. Oqaluttuarisaaneq alutornartoq. Pinngortitami takusassat asseqanngitsut. Nunatsinni kisiartaasumik sermersuarmut toqqaannartumik aqquteqarneq angalaneq kikkunnut tamanit tupigusuutigilluarneqartartoq. Issuaaneq naavoq. Aap, nunarput tamaat pikkunartumik alianaatsumillu pinngortitarsuaqarnera isumaqatigiissutigaarput. Kangerlussuulli sumiiffinnut allanut sanilliullugu pitsaaqutaa tassaavoq sumiiffinnut assigiinngitsunut aqqusinerpassuaqarnini aammalu nunatsinni kisiartaalluni biilerluni sermersuarmut takornariarfiusinnaanini. Taakkuuppullu takornariaqarfiulluarneranut aammalu suli ineriartortinneqarnissaminut periarfissiissaarneranut pissutaanerpaasut. Allaammi Kangerlussuaq timersornikkut periarfissiissaarnini pissutigalugu tassaalersinnaagaluarpoq nunatta Club La Santa. Nuna tamakkerlugu qinikkaniit Kangerlussuup periarfissiissaarneranik oqaluttarnerat aammalu kommuni peqatigalugu Kangerlussuup siunissaata aalajangerneqarnissaanik neriorsuinerit nuannaarutigisinnaagaluarlugit nuannaaqataalernissatsinnut suliniutit tigussaasut maqaasimagut amigaatigalugillu. Qeqqata Kommuniani innuttaasut qinikkallu uparuarneqartarput sumiiffitsik kisiat aallaavigalugu isummersorpallaarlutillu illersuivallaartut. Aap, tamatuma suna tupinnaqutigigamiuk. Sumiikkaluaruttaluunniit sumiiffitta ineriartortinneqarnissaa ingammik periarfissiissaarnera takuneqarsinnaappat soqutigisaralugulu illersortarparput. Soorluli mittarfissualiorfiginiarneqartuni aamma tamanna takusaripput. Taamaattumik illersuinerput allaniit allaanerunanilu tupinnarnerunngilaq. Kangerlussuaq aammalu Sisimiuni Kangerlussuarmut aqqusinniornissamik pilersaaruterput uparuartorneqartarput inoqajuitsumiittussaamatagooq kiap atussagamigit. Taamatut uparuartuisartunut ima apererusuppunga. Uagut kalaallit sumiitillu taanna pilluarnerpaasutut qamuunalu eqqissinarnerpaamik misigisimasartugut. Soorunami pinngortitami inuilaami. Tupinnaannartumik pinnissuseqarlunilu alutornassusilimmi apeqqutaanani aasaanersoq ukiuunersorluunniit. Taannaavorlu kineserit Amerikkarmiullu amerliartuinnartut Islandimut misigiartortagaat aasaanera ukiuneraluunniit apeqqutaatinnagu. Periarfissallu taassuma tuniniarnissaanut Sisimiut Kangerlussuullu akornanni tikikkuminartumik malugalugu imaasiallaannarlugu tikinneqarsinnaasumik nunatarsuaqarnerput pissutigalugu ineriartortitsinissatsinnut nunatsinni periarfissagissaarnerpaavugut. Tamanna takornarialerisullu upperigatsigu Kangerlussuarmiit Aasivissuarnut aqqusinniorluta aappaagumut aningaasaliivugut. Tamanna takornarialerisullu upperigatsigu Sisimiuni Kangerlussuarmut aallaqqaammut ATV-nut aqqusinniornissamut kommunalbestyrelsi siunerput aningaasaliireernikuuvoq. Aamma tamanna upperigatsigu nuna tamakkerlugu qinikkat Kangerlussuup mittarfiata ullumikkutut takissuseqartiinnarlugu atorusunngippassuk kommunimi tigorusupparput. Aamma tamanna takornarialerisullu upperigatsigu Sisimiut avannaatungaani aqqutikitsoq sisorariartarfinngortinneqarsinnaanissaanik atorneqalersinnaaneranik akuersorusuppugut. Taakkualu tamaasa piviusunngortinneqarnissaanut nuna tamakkerlugu qinikkanit tapersersorneqarlutalu akuerineqarnissarput amigaatigiinnarparput. Taamaattumik nuna tamakkerlugu qinikkanut ilungersortumik suleqatiserinnillunga ima oqarusuppunga. Kommunit allat ineriartorneranut katataajartuutigaluta isiginnaartuuginnarusunngilagut. Taamaattumik nunatsinni takornariaqarnikkut ineriartortitsiniarnitsinni Kangerlussuup inerisarneqarnissaanut aqqusinersuullu piviusunngortinneqarnissaanut suleqatigiitta. Tamannami nunatsinnut tamarmik iluaqutaassaaq. Uagummi aamma ineriartortinneqarusuppugut. Uagummi aamma ineriartornermut peqataarusuppugut. Issilluni qiianaassalaartukasiugaluartoq pisoqatigiit aqqutiminni qiimallutik illartarniarlutillu nuannersumik pisoqatigiipput. Illoqarfiullu ilarujussuaq kaajallareeramikku Pisiffiup silataani katersuuteqqipput, peqataasullu qutsavigineqarput. Qujanarujussuaq, kaammattuutigisarput. Tigulluarlugu tapersersuillusi pisoqataagassi. Torrallaaqaagut isumaga malillugu Qeqqata Kommunia qanoq suliniuteqarnera partiit apeqqutigitinnagu tapersersueqatigiilluta kivitseqatigiinnissamut taamatut pisunnitsinnut qujanarujussuaq ilaagassi, qujanarujussuarlu tapersersuillusi taamatut maanngakaagassi. Qanortut allatut aamma pisoqalerpat ataatsimoorluta taamatut kivitseqatigiinnissamik eqqarsaateqarluta ataatsimooqqikkisa sunaassagaluarnersoq. Qujanarujussuaq. Naggataavoq, en, to, tre. Hurra! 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 I-60-ikkunni matusisarneq 2018-imi tulluanngilaq. Naggasiutigissavarput aaqqissueqataasoq Juliane Enoksen oqaloqatigineqatsiartoq. Taassumalu oqaatigaa pisoqatigiissitsinerup siunertarigaa Kangerlussuup ataannarnissaa ineriartortinneqarnissaalu Inatsisartuni politikerit tusaaniarnerulissagaat. Inatsisartuni politikerini tusaaniarneqarsinnaassasoq ilimagaasiuk? Neriuutigisorujussuarput innuttaasut oqariartuutaat sinerissami allamisulli tusarneqarumaartoq, tassa maani Qeqqata Kommuniani takornariaqarnikkut ineriartortitsinissaa aamma pingaartittorujussuugatsigu innuttaasugut taamaalilluta pisoqatigiinnissami tapersersortissarsiorluta periarfissarsiornikuuvugut ilassilluarneqarlunilu qujanartumik. Misigisimasusi una soorlu erseqqissumik qanoq Kangerlussuaq pineqassanersoq suli oqaatigineqanngitsoq? Suli una taanna ersarissumik oqaatigineqarpasittuunngitsoq, taakkua pingajussaaneerinissami mittarfeqarfissat angisuut akuersissutiginissaannut ersarissumik suli oqartoqanngilaq. Taamaammat innuttaasugut pingaartittorujussuarput Kangerlussuup aamma periarfissaanera massakkutut illuni takornariaqarnikkullu inerisaaffigineqarluni ataannarnissaa taanna oqariartuutigivarput. Neriuppunga aalajangiisussat qulliunerusut, tassa Inatsisartut Naalakkersuisut Kangerlussuup massakkutut ataannarnissaa Qeqqata Kommuniata aningaasarsiutigilluarmagu, tassa sumiiffik piinnarnagu, kisianni Qeqqata Kommunia aningaasarsiornikkut takornariaqarnikkut iluatsitsippat aamma sinerissamut aningaasanik isaatitsisussaammat nunap karsianut. Taannaana nunap karsianut iluaqutaasussaq takusinnaagatsigu illersortuaripput. Imaanngitsoq Qeqqata Kommunia kisiat pillugu, kisianni nuna tamakkerlugu aningaasarsiornikkut isaatitsiviusussaammat. Issilaartukasiugaluartoq inussilluartutut oqarsinnaavit? Assut issippoq, aamma nalunaaqutaq tallimanngornera apeqqutaanngilaq, kisianni tassa piumassuseqarneq taanna takutitsivoq. Kangerlussuup ammaannarnissaa massakkutut illuni periarfissarsiunneqassasugut innuttaasut takutippaat maani. Aamma Kangerlussuarmi taamaattoqarpoq, pisoqatigiittoqarpoq, aamma Kangaamiuni aamma pisoqatigiittoqarpoq. Aqqusineq! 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 Illit allatut. Soorunami maanimiut nunaqartuusugut maani ernumassutigivarput. Taamatut aalajangiisoqassappat, taamaammat akerliussutsimik takutitsivugut. Qanoq amerlatigisummita peqataappa? Immaqa 50 missaaniippoq, immaqa 100 issilaaraluartoq. Nipaatsumik takutitserusussimavugut eqqissilluta aliasulluta soorunalimi eqqarsaaterpassuillu atorlugit ingerlaaqatigiippugut nalunanngitsumik.